U tuini bagino kamini lukurok seglai walelai bulayo kebo pojadecha tei obono bathroom bebak kamini lukurokni khoroksa peituku khangkeno rumui thango bebakno obono lifeline kamini lukurokni kamini mwngsa Tokma twikolokya boga chotolbe khopjak Silachari RD Block Belai no wanama singsa main road by kabang haksal bo hanai manya Tokma twikolokya haifano Kwrui lamani sepsap Kwrui phorangni sepsap no khobui tukukjaknai tui no khobui nungjaknai tui phano nukhuni hamjugrokno tuk saka tuk berawi nukung khungsani tuirok makhoklayo bahai khlaisi a kamini lukurok tongkhana je nogo burichuk bura tongnai Koktumani bising tui sawi manmani salo lota thaisa rokse tui matukugu hanai a jorawo nukhuni hamjak hunjaknai bwsak klei gnang hugode thangnani tui de khoknani jengjalni koktuma sawi khnarakha bukhuk harirung Tripura mira hateng kasam mana tui makho jeng jerak basa sanang gleisa karabirok tong tui nai sima lago morong bisini tui phaimala phayo hateng kolongma halai jerak rokbo Kwrui Khoi khuluri jerak bo grus rokiri pheragya irti ma khople jeng tabo jeng yang tia si parani bo orang khakja yang tia ma kho siang bo kho siang man thogya hala yang tia ma phaye bo khaponi ta huktei bukhurok u tuise u kamini jotoni slai belai no kuchung tei kaham khei wanchui nai negredi bopti hai thayo tongkhana Chini Tokma twikolokya kamini lukurok sawi khnarakha takhuk matonjoi Tripura ima alagaro yang tongo harungtia mingsa abasta ta parani brok tuisi manung yang tia manung kero lengnai lau rumah khulija ngai halau pindah kriti za tui khot dalung jago yong masat tongo mela tuisak kha nai de mu su tuisak kha tuisak nia Jora wo buma busa tui thopsani bagai mawalai mani koktuma bo sawi khnarakha bukhuk surjabati Tripura jora tui ni tokra manglai bo basa bho ya basa tokra manglai a tui ban tui rong ma bar lai kre tui kre oi hata ma khate aro he tone bare awo jire dukhmalai ton ta bukhuk surjabati Tripura boni bakha thaisok mani koktuma bo sawi khnarakha boni kathang tongsak batei lama chengpherang tei tuini sep manglakha hanai bo lukurok no sawi khnarakha no bo apara bo gari hamya lama bo tawo soklana gya bo jeng thei bose songna gya silama jeng iro lama kore ai kore karang kore tei kore তোমানে কষ্ট সানে কষ্ট আছে হিমান থানিব কষ্ট সব কষ্ট আছে তোমা সাবাইরে হাই সরকার বাইলে আছে ফুটু বুঝলা বা লামা নাই হন ইরে তাবো সবাই গিয়া বাইও সবাই থাকে আরে বারো जों थै थाबो ও সকথাই সারে সকলানো বুড়া বুড়িবা তুই গতা হারাবাই গলা হাই ও তুই সব তুই বুড়া বুড়া তুই খইলং মিয়াবলে হাতে বক্সা গলা বক্সা হিমিয়া হালাই আখে মা থাইবে আরো তো বুঝা তুই মাতে নগলা তুই করে নেবা আরো মরং তিরাং হিমা দিবা বড় বুড়া বুড়ি র খমিয়ালা আর তো বুঝা র গলা বুঝা তুই মা থামবলে আনা কারে বসা বকরে বুদ্ধি করে আলাই গলা থে থে সিবে মা খও মতে কাসাল মা ইয়া পড়া ভাই বুঝুক সাল মনে হিমা থানি আরো ইয়াংনি বিদেগবো হিমায়া তুই খেলে খারা খুব তো অনেক কষ্ট আছে নিরে Belai kheno kami kasam Tokma twikolokya kami CPM asuk bisiromoi hapang asuk langkha phiaba mwngsa phano sepman langlia Tokma twikolokya kamini lukurok abono hamjaklia ngino tabuk BJP IPFT tabuk tipramotha ni hapang ngai tango CPM hapang no chajagya ngai hapang salaimani ukopal no kopal bukhuk Chandrabati ni kokno rugi bujimani 43 constituency ni MLA Sanjay Manik Tripura borok no tuirana ne bagai kok rukha yaba bukha puito saya angmani kok srai no sawi khna rukha Tiprasa haniba kepalo rangsakte Thailang liya dukho bermani kok kamini ruaja kusumani bihik Chandrabati Tripura ni kok jeng kostok lagi biar matang anglai borok burini anglai hateng bo kamadia morong tirang bo kamadia morong tirang bo kamadia ya susah ya sagai anglai ai tui betherong le
Ati bisa main. Ini lah di kira mau kau nak, nung matang payu. Sindrio mas osmisir. Ya, osmisir bau. Ang kaitung ya, piana nai. Ti prasani kepal selai jagya neta menteri rongno naisigi Chini bororok lengsini lengi mwngsa phono manglakha Silachari RD Block te Karbook subdivision ni SDM rongno koihorna muchungo apti hai kami rok tabukbo tongoi tongkho Burni lama tui jungperang keri hinkino hayung sakago borok keribe baksano athayo tongphiro rungsrungnai rongni jengjal rokbo ahino apte hairongno Tripura hapang jetharei bopte haki tamo khlai mankha hanke chano kisa wanchuna nango tabuk BC 2020-25 ni jora tabuk 1980-1990 eba keba 2000 ni jora liya apte hai undeveloped jaga no nogui Karbook subdivision ni SDM video tei panchayat secretary rok lachina kalayo neta mantri hunjangnai rogle mukhang krak borok kok simin ruwi thango borokni lachima krei siwi rungui SDO video unglai mani apte hai thayono chung Chini rungmani simani phurungna nango